El certamen británico World Nature Photography Awards ha escogido las fotografías ganadoras para su quinta edición, celebrada este 2024, consiguiendo una vez más una fantástica compilación de imágenes que resume de forma visual las maravillas que se esconden a simple vista en el planeta al que tenemos la suerte de llamar hogar.